Mini quiches de espinacas, un desayuno saludable y delicioso. Vamos a empezar esta receta con una zanahoria grande, la cual, después de lavarla muy bien, la rallamos con la ayuda de un rallador y reservamos. Posteriormente, tomamos 150 gramos de cebolla de tallo y la cortamos muy finamente, al igual que la zanahoria también reservamos. Si es la primera vez que ves uno de nuestros videos o aún no te has suscrito, te invitamos a hacerlo. Por favor, activa la campanita para que estés al tanto de todas nuestras publicaciones. Continuando con nuestra receta, seguimos ahora con 250 gramos de espinacas. Previamente lavadas y desinfectadas, las troceamos y también reservamos. De una vez dejamos listo 250 gramos de queso tipo mozzarella. Este lo rallamos. En la descripción de este video dejaremos la lista de ingredientes que requieres para hacer esta receta, así podrás tomar nota de los ingredientes fácilmente. En una sartén y a fuego alto salteamos la zanahoria y la cebolla. Esto lo hacemos por 5 minutos y con un chorrito de aceite de oliva extra virgen. Reservamos un poquito de la cebolla para más adelante. Ahora agregamos toda la espinaca y la integramos con la zanahoria y la cebolla. Salteamos por espacio de un minuto. Agregamos sal al gusto y retiramos del fogón y reservamos. En otro recipiente agregamos 3 huevos de gallina, 2 cucharadas de crema de leche, 2 cucharadas de queso rallado. Batimos hasta integrar. Añadimos además una pizca de sal. Es momento de integrar a esta mezcla la espinaca con la zanahoria. Batimos una vez más hasta integrar. Y por último añadimos el poquito de cebolla que habíamos reservado. En un molde para muffins previamente engrasado añadimos la mezcla y agregamos el queso rallado como ves en la imagen. Una vez hecho esto, llevamos al horno precalentado a 180 grados por 20 minutos. Al transcurrir este tiempo, así han quedado nuestros mini quiches de espinacas. Servimos y a disfrutar. Agradecemos el tiempo que te has tomado para ver este video. Somos Qué Rico Recetas. Nos vemos en una próxima oportunidad.